Атӑл ҫинчи телей девизпа иртекен Молгород форумра виҫҫӗмӗш кун ҫӗршыври тата республикӑри паллӑ ҫынсемпе маҫтӑр-классем иртеҫҫӗ. Паян Йӑлӑмра Раҫҫейри паллӑ тележурналист тата Патшалӑх Думин депутачӗсем лекцисем вуларӗҫ. Кӑҫал Молгород юбилейлӑ вуннӑмӗш хут иртет. Йӑлӑмра 14 районпа хулари хӗрсемпе каччӑсем пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ, чӑтӑмлӑхпа пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Масс-медиа технологийӗсем лаптӑкра ҫамрӑксене ҫӗршыври паллӑ журналист Максим Шарафутдинов професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарчӗ, ҫынсемпе мӗнле калаҫмаллине, камера умӗнче мӗнле ӗҫлемеллине каласа кӑтартрӗ. Теорие студентсем кӗсье телефонӗсемпе усӑ курса тӳрех пурнӑҫра тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Кунта пирӗн питӗ вӑйлӑ экспертсем пӗтӗм Раҫҫей Раҫҫейсенченех пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ да, кӑсӑклӑ. Территорисен аталанӑвӗ лаптӑкра ытларах техникӑпа тата спортпа туслӑ ҫамрӑксене курма пулчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсем Леонид Черкесовпа Ольга Павлова регионсене пулӑшмалли федераци проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ, уйрӑммӑн илсен юхан шыв туризмне аталантарассине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Виҫ-тӑват ҫул каялла Шупашкар хулинчен те икҫӗр 250 круизный теплоходсем килнӗ. Пӗлтӗр 360 уже теплоход Шупашкар хулинче чарӑнса тӑнӑ. Кӑҫал тата вӗсем ытларах ӗнтӗ планировать тӑваҫ. Федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарти юханшыв портӗнче харӑсах пилӗк-ултӑ теплоход кӗмелӗх вырӑн тӑвасшӑн. Ҫакӑн валли хула инфраструктурине улӑштарма тивӗ. Ҫавӑн пекех карапсем тӑракан вӑхӑта ӳстересшӗн. Икӗ сехет вырӑнне чарӑну пилӗк-ултӑ сехетлӗхе пулӗ. Ҫакӑ Шупашкара туристсене ытларах явӑҫтарма май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Леонид Петров, Виктор Степанов.